достар, бүгін 1 июнь. Һеҙҙең көтөп алған каникулдарман ҡотлайым. Беҙҙең календарь бүгенге көндөң истәлекле даталарына сәйәхәт. Тапшырыуҙа без төрлө йылдарҙа был көндә ниндәй ваҡиғалар булғанын иҫкә төшөрәбеҙ. Тағы ла ошо көндә үткәрелә торған байрамдарҙы барлап сығабыҙ. Һәр көн үҙенсә мауыҡтырғыс һәм ҡыҙыҡ. Календарь биттәрен бергәләп асайыҡ. Йәйҙең 1 көнөндә халыҡара балалар яҡлау көнөн билдәләйбеҙ. Ә һеҙ беләгеҙме, был байрамдың үҙенең флагы бар. Татыулыҡты символлаштырған сағыу йәшел фонда ел йөҙө һүрәтләнгән. Уның тирәләй балалар әйләнә. Улар аҡ, һары, ҡыҙыл, күк һәм ҡара төҫтә. Был планетабыҙҙа бөтә кешеләрҙең дә бер тигеҙлеген аңлата. Ә уртала урынлашҡан ер эмблемаһы беҙҙең уртаҡ йортобоҙ. Шулай бөгөн бөтә донъя һөт көнө. Был байрам 2001 йылда иғлан ителә. Донъя кимәлендә байрам 2001 йылдан ғына уҙғарыла башлай. Һөт азыҡтарының файҙаһы тураһында кешеләр күберәк белһен өсөн уйлап сығарыла был байрам. Ысынлап та һөт бик файҙалы, сөнки анда кальций күп, ул теш эмәлен нығыта, һөттәрҙең үҫеүенә лә булышлыҡ итә. Шулай уҡ һөт вирус инфекцияларына ҡаршы торорға ярҙамлаша. Йоҡо алдынан да һөт эсергә кәңәш итәләр, сөнки ул тынысландыра. 1 июнь көндә тағы нимәләр булды икән? Әйҙә тарихҡа күҙ һалайыҡ. 1 июнь 1804 йылда бөйөк урыс композиторы Михаил Иванович Глинка донъяға килә. Уның музыкаль әҫәрҙәре бик киң билдәле. Руслан һәм Людмила операһы бөтә донъя музыкаль шедеврҙар рәтендә. 1831 йылдың 1 июнендә инглиз сәйәхәтсеһе Джеймс Кларк Росс поляр экспедиция барышында Ердің төньяҡ магнит полюсын таба. 1933 йылдың 1 июнендә Силәбе трактор заводына нигеҙ һалына. 90 йыл эсендә завод 1 миллиондан ашыу трактор эшләп сығарған. Был көндә 1979 йылда Көньяҡ Урал табиғат ҡурсаулығы ойошторола. Ҡурсаулыҡтың майҙаны 250 мең гектарҙан ашыу. Ул республикабыҙҙың иң ҙур ҡурсаулығы. Уның төп өлөшө Белорет районына тура килһә, 10% тирәһе Силәбе өлкәһенә ҡарай. Көньяҡ Уралдың иң бейек нөктәһе, бейеклеге 1639 метр булған Олы Ямантау тауы ла урын алған. 1960 йылдың 1 июнендә Шереметьево аэропортында тәүге халыҡ-ара рейс яһала. Александр Сергеевич Пушкин исемен йөрөткән был аэропорт Европаның 50 иң мөһим авиа нөктәләре исемлегендә. Тағы ла бөгөн Башҡортостан Республикаһының Үҙәк архивы төҙөлөүгә 95 йыл. Бында Башҡортостандың боронғо осорҙан алып, бүгенге көнгә тиклем йыл яҙмаһы тупланған. Тағы ла 1 июньдә ата-әсәләр көне. Байрамдың төп маҡсаты планета халҡына дөйөм кешелек ҡиммәттәрен иҫкә төшөрөү. Матур ғаилә ил күрке. Бөтә ата-әсәләр балаларын бәхетле, тулы тормошҡа әҙерләй. Бөтә ата-әсәләрҙе был байрам менән ҡотлайбыҙ һәм уларға ҙур рәхмәт әйтәбеҙ. Шундай ҡыҙыҡлы көн 1 июнь. Ә беҙҙең тапшырыу аҙағына ла килеп етте. Беҙҙең календарҙы ҡарап барығыҙ. Осрашҡанға тиклем!